Iya, iya. Tumbén ngatur ayah awai. Undang ayah riki tanggal 6 jadi buat tanggal 7. Berarti awai ayah. Ampun pagi. Mulai ayah jam 10. Sang Sulinggih munggah jam 9. Sulinggih puput 5 jam. Ngigel méja tanggal 1 jam. Tapi pegawainya semangat. Berpikir pada nyén dia kengadon lawang jumah, pedagang nasi jumah. Jani nu di Tabanan tuh. Atau jumah jam 5.30 aja. Biar muyang pragina, biar bisi. Minah muyang pragina. Kalau depan nanti makan aturannya. Né badan corona, jam 10 corona semua hilang. Tapi apa corona? Nasi, rokok, kopi mesti dadi ngedah. Sing dadi ngedah nasi, rokok, kopi, corona. Kalau depan masih ada ya. Nak nonton tuh bebelus-belus sedikit. Ya, nak dingin saja, nih, jujur. Paling tiang kali tongos ngecas, sing ada tongos ngecas. Tiang pas mejujuk angin nih, mara buka celana, jak teka, nalo kabupaten, jak tua datang. Baik, paling. Ada tiang nak oren, rika tongos ngecas, Pak, wénten mara oyong, tiang kamu muaran nak metiki ditu. Wien pelipatan. Acok. Kala demen nanti. Né badan seken désa atau banjar, madan banjar gunung, jadi gunung tuh nak luung. Sejuk. Kala sejuk liwat dingin kejar masih. Biar orang kejap dapat keluar ngigel. Guna ada sebuah kota ada peningkat dengan cara ada sesikat-sikat. Tiket sikat. Ratu Bagus suba pesolah jauh kota pepayas. Sesikat-sikat. Pokoknya seni nih. Tumbén jangan raya awai. Tapi ha. Sikat. Awai. Kalau tiang lah sejarah yang tidak enak itu, tiang lah kenang-kenangan. Pak sareng Mangku Dalem, Mangku Gunung. Mangkin tinggal tiang dua ada Mangku Gunung ini. Wénten tiang iwang Mangku Dalem, Mangku Gunung. Mangku tiga, Mangku Dalem, Mangku Pegok. Di Pegok Mangku Rang, ini Mangku Gunung Pegok. Ulah aluh ingat. Oh. Tugas pidan lomba ogoh-ogoh, mah juara satu, mah masih kayang mai. Ngelatih calonarang ogoh-ogoh. Mah juara satu. Berarti ngelah kenang-kenang ini. Kéwala yang suba seger. Asal suba kontek ke Mangku Dalem, Mangku Gunung, sing bani orang ah. Pasti teka. Biar jam kuda ja orina. Tunian Mangku Gunung tubén di pura orang pura. Daweg dia di pura lima, pura. Santai kan aku kan. Kéwala apa sapuané? Sapua singkat. Ada lantas ini di Kediri Raja kita mirip sapuané. Mirip dengan mantan Pangeran Rantang. Ajak semetoné I Cupak. Kéwala gelah adi I Karkala. Ya pules lima rodak ini kok pules. Apa sing kaoné? Tunian mara Ratu Ayu nak ngatur sembah ke dalem, ingat dong boleh buang ngigel ke pupung bangun. Bangun di batu kan. Baru bangun si Keken. Apa mawen ci baru bangun ke pupung itu? Jalané. Oh. Yo, orang jalan itu, kalau orang ada, Geti-geti galang si tembé guling lawar paku. Geti-geti galang si tembé guling galang. Maksudnya apa tuh? Hah? Maksud gending ci apa? Sing nyak beli kéngkén. Pak, Mak, gending ci apa tuh? Geti-geti galang si tembé guling lawar paku. Oh. Legenti ngajak medem di beli ke sing ada ngaku. Sing, pang sing ngeras otak di beli. Nak tiang nak mayatnya. Oh. Bapak duduk senalit di luhur, barang di luhur désa. Benar. Pang sing beli anu otak di ngeras, nak benah beli medakon. Oh. Ada arti ni kena cerita. Benar. Geti-geti. Hah? Geti-geti. Geti-geti, ya? Tiang, tiang dina jani, tiang bagaimana? Oh. Ganti jam kalih jani, raga nangun belanja karya. Oh, iya. Taktin raga jejak, sing kumpul. Kéwala néran di Pelangcing. Apa érané? Ajak kuda warga dini Pelangcing. Ajak kuda. Ajak sama, sané mabalih, dua ajak kuda. Berarti ada sing setia. Ada sing setia. Ada sing bakti. Berarti kita orang. Ada semua di kubur kan sing bakti. Oh, nak parang atau istirahat ada. Oh, iya. Wah, mau dapat. Lalu garang, ini kalau ambil. Hah? Garang. Oh, garang, garang. Rebut, lantas ajak liu non beli. Kéngkén busan pemakin itu, 200 gede. Lunga ka Kayang Dalem. Yuk, bareng-bareng. Oh. Ini ada teman ada yang gemuyuk persatuan apa bukan? Benar. Begu. Begu. Begu ingaran pengguna cuma jadi musyawarah mufakat konsultasi lah. Oh. Apa buat atas kata perlu baru? Terus lantas. Busan bane beneso kan. Ampura yang jero pragina kata dia. Saya punya pentas boleh. Wih, ini kita riki kantor jam kalih. Oh. Ada dia pentas sopan. Bogor Sumatera. Sing tang lén dia tiga jam. Lawan dia jero murina dua ada sampun bina kadir rauh kayah. Kasih kantong ijal dia nak dikusun kayah dia merasa. Benda semula. Lé. Oh, lé. Wayah. Lawar. Lawar. Lawar, lawar, anu, wék, dan di mana, jelek, nak keluar, untuk aja. Oh. Saya jangan jelek. Kau butuh, ah? Ayo, benar. Utang. Udah. Paku. Paku, ah? Lantas sama buku pun lagi, nyo antar buku jadi kan, deh. Wéh. Wéh. Ban ci jalan. Ada, ada, ada. Ketika ini tuni apa ya? Wih, siapa? Apa ini, Bang, ya? Halo, Bos. Apa? Ya, bagaimana, Bos? Wih, begini ya. Oh, ya, besok aja, besok kami ya, Bos. Oh, jangan marah. Ya, ada itu dia apa sih? Biasa orang kaya, biasa. Wih, sombong. Kalau orang kaya itu biasa begitu. Ini molas untuk ngapain? Wih, serem sih. Molas untuk ngapain? Molas untuk ngapain? Oh, sing belanja tuh nih. Udah ci kaya. Sing nyata sih bang belanja tuh. Oh, gitu. Belah-belah sih pisilin dengan bekal desa ini. Dalam usaha ya tahun gitu, tapi benar sing yang bani ya. Ini mau. Oh, ini apa usaha nih? Halo, Gek. Inggih, inggih, Gek. Wih, wih, masih malam, Gek. Inggih, inggih. Ampun nangis, Gek. Mama, jangan. Mama, jangan cuma. Makanya tenggelam ngigel, kan. Wi, ada yang adanya, Wi. Apa Wi tuh? Beli. Oh, beli, beli. Ini mah, dia hanya beli yang penebal banyak gunung, Gek, Gek, ya. Ini sayang, cup, gitu. Ulang cang sayang, inget, inget. Itu dia. Cang taén sing merebat cak somah cang. Oh, sing sing meyakan? Sing cang merebat. Wih. Usaha mikir menjalannya deh. Oke. Cuma saya iya basang siaman asa. Cuma sabar gigi gigi kena asa. Yang salah udah keto dia hantam kena sedot. Udah hantam. Bos keto dia banyak mau pasang sampat nah satu. Udah hantam. Harga diri jadi orang laki. Weh, cang bani sing lawan. Apunnya ada lalu. Iya, siapa kide di. Enggak, enggak. Yen lawannya sing liang kan tuh. Iraga mengalah demi menang. Yen to lawan cang ini ngalih, cang kene nganggo bahasa Inggris. Oke. Ngalih mama cang bahasa Inggris. Ngalih kurang cang nganggo bahasa Inggris. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Nice. What? Wantah ke, nah sayang. Tuh. Wah, lado gene lenen ge, ge, kena siki. Seri. Seriak, seriak, otak, beda. Oh. Wong ajuari lah, gas wong wit melali kumake misi bojog mau dimang. Ah, baik. Jadi nawang bojog mau dimang. Apa bojog mau dimang? Bojog kera mau dimang, mik kok keramik. Apa? Upah yang berkeramik. Gaya. Ada gitu. Baik. Baik. Besik dihitung beli rumah mula kalau sekian kegel. Sik. Sik. Sekian gek, menurut sih yang beli. Oh. Aing. Ulian ego lan kit gek. Aing wi mau balik. Gek dadi rejang, rejang renteng. Beli mana rejang renteng? Gek tuh kita rejang renteng tuh nyonyone ning lenteng-lenteng. Betul, iya. Rentong-rentong tuh renteng-renteng, renteng. Gek tuh. Nak bowling sih, lingsir. Gek, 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 gek. Iya, iya, gek, gek, kan dia alur yang tengah, tengah. Dia lah datang, Urin. Gek. Malah jebos, yang sore, jebos, jam 6, yang, PKK duit, ada ngayah di deso. Latihan tari rejang renteng. Oke. Jam Urin jam 6, jam 3, bos, pemasin dia boleh banjar. Wih, muda jam 3. Ingat, lupa ilang rejang renteng. Aduh. Rero, re, rero, re, rong, rero, re, rero, re, rong. Rero, re, rero, re, rong. Jreng, jeng. Ting, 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 ting. Ngenyeng, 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 ngenyeng. Udah, udah, Bang. Sambil ngoreng pindang. Bangsing ini beli ke di ini sama geser kan dia. Sambil ngoreng pindang, ting, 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 ting. Sambil bikin. Sayang anak lu. Dija kelemah anak lu sama. Dija kelemah anak lu. Dia bat-bat kan somah bang unyi. Oh. Dija sok kelemah anak lu sama. Dija kelemah anak lu. Di kuping kelemah anak lu. Oh, di kuping. Dadi nak lu kamu kasar. Oh. Ya jelek somahe. Oh. Ke panak aku ngajak bo pada sekolah. Jam 6 kalau sore itu, Bang. Oh. Sampai 50. Kurang bang pé 50. Niluh bang pé 50 tali. Selaé tali bakal pianaké. Oh. Selaé tali bang uang lauk pauk. Oh. Lo dua mamak cang. Bang pé selaé tali yang uang lauk pauk di duang asom di nasi. Ada beli lima kali. Beli yang buntut. Beli yang buntut. Apa? Togel. Dia masang jadi limang kali ngukup man 300 dua angka tuh. Oh, berarti kurang ci terus, Pak Togel. Terus masang. Biasanya nyong ngipi manduk telu. Betul. Di sana kita pesiak tuh, suatu itu anu pandita wé. Oh. Yang ngamubut usaha tuh. Oh, oh. Apa itu? Napi anu suksman noga atu pandita apa katiang? Oh, itu pandita, tak ada. Oh, oh, gitu. Oh, anu noga kosong, pandita. Oh, benang cang nguat satu. Oh. Sawah taluh to kosong. Oh, wi muat satu. Oh. Pasang nomor 10. Oh. Bang pis 10, jak masang nomor 10. Bodoh. Di mana ni ngenak nomor 10? Cang ancok-ancok, yo kenyem-kenyem. Maksudnya? Yo kena. Kurang ci kena. Iya, batik. Berarti hilang pisnya. Sing batik nomornya cang ukup, yo kena. Encen maksud. Boleh cang masang nomor 10, batik ni nomornya. Yo kena cang ukup. Ayo, yo, yo, kenyem-kenyem, cang kene kopi misi susu. Misi taluh lu. Kok berat sing ngerti, cang? Ya, mesti ngerti. Pasang nomor 10, batik nomor. Ya kena. Ya kena. Oh. Si, oh, ada. Mas ya, artinya ci berdua ukup kena. Sing. Lo tak ada ngeras, kan? Begini, yang kelemahan anak lanang, Cok. Oh. Yang kelemahan anak lanang ada penyingak. Oh, penyingak. Yang bawa penyingak ni anak lanang kuran ni somah ni. Oh. Parak penyingak ni jam 6 sore. Benar. Aku begitu kalau matajeng kalah matajeng, kalah maceki. Parak penyingak ni. Benar. Do papa tu kalau kan mau multi. Oke. Itu kan ganti maceki kan matanya parak cibung lekek. Wah. Pas. Apa pak tanya aku ni kau main. Lah kau dari nak lo doang dia. Oke. Melaib ke balai daja kau parak penyingak. Begitu. Buka lanang pindah pun lantas. Usan baju kos, jangan baju kos, eh. Baju apa? Eh, BH kan salah. Usan main jalan jin, jangan jalan jin, eh. Apa, Bu? Anu seprit tersalut. Benjoknya mau pupur. Betul. Mau lipstik. Oh. Dia mau blokotot alis. Blokotot. Hah? Apa blokotot? Blokot. Apa blok? Blokotot. Ada. Alis, alis. Oh, sifat alis. Engko suang, engko jin lipstik. Oh. Tak lana dan seret. Kan kecut bapak. Iya, jadi mama, eh. Ayo bubuk, Mak. Oh, bisa aja sih, lah. Makanya itu lah, Bang, anu, iya, tak maning lah, lemang, sengaja aku ketelah, nih, anunya, pipis, eh. Oke. Ya, tanggung jawab lah, pianak. Halo, kata dia. Oh, oh. Kayak, makanya tayo. Nah. Ini dulu. Apa tuh? Ada ini. Ada bang, uyut gitu nih. Woi, bos semangat dagang, dagang kene mirip dagang dukun sih. Ayo, sang Bang Ngedeng tanggung jawab ngajak somah, tanggung jawab ngajak Gusti, dadi sing inget ci jam kuda apa nih? Ayo, kawan gitu. Yen ci kelor-kelor nih. Oh iya, anu bang deh, anu deh, kenapa? Weh, ini orang Sukono, Bang. Sukono, tahu, tahu. Ah, Sukono ada. Tahu, tahu, ya, mana tahu. Macam-macam tidak. Sukono ada pegawai Bank BRI itu. Iya. Ada di Pondok. Lah, iya, udah biasa gitu, tahu. Oh, kenal ya? Hah? Baik, kenal, sing. Ya, cuma kan terang gitu. Oh, iya. Wah, apa? Ya, ya, gua ci orang apa? Jiwa, gua jiwa, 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 jiwa. Betak, betak, serot lah, ya. Tuh bisa ngalus, ende, eh. Dia nak serot, ci. Hah? Ini ngomong tuh. Sing tuh, ya, tak nyerot, kita serot, tuh. Eh. Lano tas nih. Cang serot mun sing do macam-macam ya, Cang. Sore-sore sing jam dia. Betul. Sore-sore enggak terus cang jam dia. Sing gitu. Latihan apa nih, Cang? Ini kok telah bubul nih, kok telah bubul. Wih, si latihan tinju tuh. Aheng. Udah. Latihan ngaret. Apa? Brengsek. Adil. Nyén sini ya, nyén sini. Yang sing kena, mesti narko, menikah lah. Nyén cang nawang sing, sing nyén cang waktu ya, cie. Nyelé-nyelé, bungut, si mecang-mecang, Pangeran Grantang lah. Ini orang mana? Hah? Ini orang mana? Udah cukup. Apa? Grantang. Ah, iya, kan? Baso sor sing ewi langin, do pati mangun la pesu, ingkin sang mau tamo, nguruk ngeraos beli. Yen ngajak tiang kengken, yen ngajak Soro Agung kengken. Oh. Masih beli ngawang. Gung ke gija tuh, Gung. Cok ke gija, cok. Boleh. Ada yang dewa bin, alum, jadi. Akhir. Oh, ke gija tuh, wow. Kadang tuh berandal, ada sebelah sana, saya ngorok bubut, ada yang jang, sih gitu. Gitu. Tahu, itu. Ini bungut saya, gelaya ke medal. Eh, tahu betul ya, Bu Haji. Sajan sang ci suba jam 5 nih, kone ci kok ngadong lawan ke Sidakarya. Apa sida apa niki? Lah, Pangeran Grantang Gustin caine. Oh, Bang, ya, jauh beli ngomong. Ini dane pemekas, Dwagung mati, Pangeran Grantang. Dunia tawang cek itu sih dunia apa canangkil. Jangan usah orang itu. Kangge aja menjujuk nangkil tuh. Tawang gelah nya muling kuni ci boleh klok uling semengan nyak bene wijil uling marah teka di pura suba medem. Beli yongko maksudane we. Maksud sia? Lincangan bedik-bedik lewe-lewe langan-langan. Nak kuburan kan tukang bordir. Bisa, bisa. Tukang bordil. Kalau beli gedé lanang itu bukannya tukang bordil. Emang beli no, hasil bordil? Apa bordil? Belum bor jadi nyetir gitu. Jadi, ya, benar. Ayo terus. Ayo ke. Inggih, inggih dulu. Anjasmara.